Peue huköm jeuet keu tem thèe? Dan peue huköm dana aspirasi dewan? Nyan sagai lé. Hai huköm jeuet keu tem thèe? Hana sapeue bèk. Peue huköm jeuet keu tem thèe? Na teubiet huköm jeuet keu tem thèe? Meunyoe droeneuh neupeusukses ureueng jahat, droe-droe leubeh jahat daripada gob. Calon droeneuh jahat, neubeudôh droe neudukong ureueng jahat, droe leubeh jahat daripada peunjahat. Sabab droe tukang pakat ureueng, neudukong buet ureueng brok. Meunyoe droeneuh neudukong ureueng nyang gèt, gèt agama, gèt keumaslahatan dunia geuh, neudong droe keu tem thèe, neupeuturi gobnyan bak ureueng laén, ureueng nyang na, nyang neudong droe keu tem thèe, sama dengan droeneuh meudukong ureueng laén untuk berbuat kebaikan. Geubri pahala lé Allah. Peue huköm? Tergantung siapa yang kita sukseskan. Kalau kita menyukseskan orang jahat, maka kita penjahat. Meunyoe menyukseskan orang baik, maka kita adalah ahli kebaikan. Saboh treuk. Huköm péng aspirasi dewan. Kiban meuhuköm? Nyang meuhuköm droe, nunggu Herod. Jadi, meunoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, nyang geukheun aspirasi mungkin inoe adalah, meunyoe di Aceh mungkin leubeh keupada pokir, usulan pokir. Jameun aspirasi atau usulan daripada dewan. Nah, lôn jaweueb ilèe seucara neugara, lheueh baru seucara agama. Seucara neugara, yang namanya wakil rakyat dibolehkan mengajukan aspirasi kepada pemerintah lalu diberikan kepada masyarakat. Yang salah secara undang-undang mengambil fee atau na peue na kheun feedback kepada dewan tersebut. Pakon? Karena dia itu memberi adalah hak masyarakat yang sudah ditentukan di negara kepada masyarakat yang membutuhkannya. Sementara dewan nyan sudah digaji oleh negara. Nyoe huköm, beuh? Huköm. Masalah na nyang cok fee, nyan tanggong jaweueb ngon Allah. Dan secara negara juga salah. Huköm ka lheueh peugah. Lam agama tentu salah juga. Karena tanyoe hana modal, tanyoe bèk enteuk peukabeh huköm. Oh, nyoe kena hak usul. Karena kata usul, maka na hak untuk cut ngiet fee. Ci umum. Ci umum. Ci umum sigoe bak publik, nyoe meuseu tacok fee 10%. Umum sigoe bak koran, jadi tuléh, hana jeuet tuléh. Karena melanggar huköm. Saban cit lagèe buet-buet nyang salah. Secara huköm meunan. Tapi seandai jih na nyang peubuet, secara huköm negara salah. Itu tidak bisa dijadikan satu landasan yang transparan. Secara agama juga salah. Karena setiap legislatif itu sudah digaji oleh negara dan usulan programnya murni kepada masyarakat dan tidak boleh diambil fee. Jadi saboh rumoh 5 juta nyan hana nyan lam undang-undang. Ketika terjadi, itu kesalahan. Maka kiban cara ukeue, semuanya harus baik dan harus ikhlas untuk memberikan itu. Maka jih bèk pakai dana untuk sukses dalam menjalankan pencalonan, sehingga hana payah tatarek péng pulang. Nyoe kira-kira logika huköm, ya, teori huköm jih lagèe nyan. Meunan Nabiya, terima kasih. Berarti péng aspirasi nyan dari dewan, di dewan, DPR, geuteurimong permintaan aspirasi masyarakat, Masyarakat meminta, mengarahkan, mengusulkan bak DPR nyang gobnyan kirém u parlemen untuk peugöt meuteue satu bangunan A. Lé DPR hana péng. Hana péng. Miliar-miliar meuteue bak peugöt tutoe, peugöt lueng macam. Karena gobnyan bahagian daripada unsur kepemerintahan nyang sah, tugas gobnyan memang nyan, beliau mengajukan permohonan permintaan masyarakat kepada lembaga pemerintahan yang menangani bidangnya. Ya. Akhirnya, lé pemerintah menerima masukan permintaan dan mengucurkan uang sebanyak yang dibutuhkan. Berarti hibah pemerintah geujok bak DPR. Lé DPR geupuwoe gampông untuk geupeugöt putra nyang geulakée lé ureuëng gampông. Meunyoe andai kata geucok lé gobnyan, lagée nyang peugah lé Teungku Haji tanyoe, geujak cok phi bak péng nyang ibri lé pemerintah, nyan gobnyan pancuri leubeh parah bak pancuri tujoh. Hana modal. Pulpen ata ibloe lé pemerintah, keureutah ata ijok lé pemerintah, tugaih gobnyan geupeugah tok bak ureuëng nyang jeuet geupeugah, lé awak peugah ijok meulalui gobnyan, kareuna nyan meurupakan prosedur struktur keunegaraan, akhirnya teusampaikan bak masyarakat, geujak cok ongkoh lakée trok 20%. Nauzubillah. Phom lah. Nyang keuh teumon ata tapeugah bunoe. Kheun lom. Alah na awak kée bantu, sang-sang lampôh sawét abu wui pulo. Iya, jok keu geutanyoe. Buet ata gob jok keu gob, salah gob lom gura. Apa hukum dana aspirasi dewan? Hukum dana aspirasi barô na hukum tergantung kejadian. Ke mana dialokasikan? Kalau seandainya dana yang sudah tersampaikan di tangan dewan, setelah ada di tangan beliau, dalam kekuasaan beliau, beliau mengarahkan kepada tempat-tempat yang tidak ada kemaslahatan dunia dan agama, maka salah. Nyoe meunyoe dana aspirasi nyoe, hukum dana aspirasi mungkin lagée Teungku Haji peugah bunoe, nyang menyangkut ngon dana aspirasi identik bak geutanyoe uroe nyoe nafi. Nyan hana peugah-peugah nyoe, hana peugah. Nyoe teukeudi geupeugah, gohlom ipeugah, kali tuléh bak Tirmidzi. Putéh lam penjara. Korupsi. Keu nyan hana mungken tapinah lé, insya Allah. Meunyoe Allah neupeuizin, meunyoe Allah neukeuheundaki, tanyoe masyarakat umat Nabi Muhammad hamba Allah benar-benar mengharap, mendoa, berdoa dan berusaha sekuat tenaga untuk nyang leubeh gét, Allah Taala han geutiek tanyoe dalam kekecewaan. Han. Hana Allah neureuncanai nyang hana mangat keu hamba. Nyang neumeujanji lé Allah, hamba nyang neupeuna dalam dunia, hamba nyan dalam lindungan Allah, seulama hamba mantong item lindungi amanah Allah. Seulama tanyoe mantong talindong huköm Allah, Allah geulindong geutanyoe. Meunyoe tanyoe han tatem lé peugét peurlindungan keupada agama dan aturan Allah, maka Allah akan geupeucah geutanyoe. Sebagaimana nyang na dalam hadis qudsi, "Falyakhruj min tahta sama." Meunyoe hana teunang keu lagée lôn atô, bék lé kaduek lam bumoe lôn, geupeugah lé Allah. Ka jeuet kamita bumoe laén. Nyan ka that-that. Berarti brat bumoe Allah. Ka.